popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper voice when you talk to boys. The ways to flirt and slang. Cici, aku mau nanya dong. Tadi rambut Cici lembut banget. Pakai apa hair care-nya? Ini nih, aku pakai Miss Daisy. Oh, pakai Miss Daisy yang varian ini ya, Ci? Iya. Wangi nggak, Ci? Wangi banget. Kamu lihat kan rambut aku jadi. Iya, halus banget ini. Yalah, kamu bayangin aja kreatif 1 sampai 2 juta. Iya sih. Beli ini aja, lebih worth jauh banget. Oke, sip. Thank you ya, Ci. Iya.